Ntses na, ntxim qab kawg kiag no hnub no. Vam pum tub maib no hnub no pem Moos lawv cog ntoo thiab hnub no peb tuaj noj ntses na. Caw cov phooj ywg sawv daws tuaj peb noj ntses. Ntaiv kawg kiag. Noj ntses pas noom, ntses ces daj rhuv ces noj laij, ces kub hnyiab tsis qab. Lawv siv noj xwb. Tuaj ua si ntawm thaj chaw ntawm no tuaj noj ntses hnub no lom zem kawg nkaus. Tsoom phooj ywg sawv daws yom, tsoom phooj ywg saum huab saum cua sawv daws saib kev lom zem hnub no peb noj ntses lom zem kawg nkaus li. Sab hauv siav ces siav lawm. Noj nyoos twb noj kom noj nyoos tsia twb thiaj qab. Noj siav siav tsis tshua qab heev pes tsawg. Siav kawg kiag, poob cws tib si daj rhuv. Daj rhuv li no xwb tsis qab tiag tiag. Cov rog rog puas toj txhib xwb. Qhov ci kiag, rauv taws loj loj ntaiv ntaiv xwb. Noj ntses hnub no mas tshav ntuj rig ho. Tshav kub kawg kiag.